nosotros nos hemos esforzado en que momento a momento ustedes se encuentren con la innovación y la improvisación necesaria para permanecer y seguir avanzando en su preferencia. Uno de los motivos por los cuales estamos presentes aquí es tan solo por la satisfacción de dejarles un buen sabor en su cuerpo. Un recuerdo grato en su mente. Y sobre todo, una gran excitación en su alma. Gracias por ser parte del crecimiento de un sonido que día a día va evolucionando. Tratando de mostrar y transmitir lo más preciado por el ser humano, la libertad. El sonido más impactante de todos los tiempos les da la más cordial de las bienvenidas. Esto es Sonido Esfinge. Sí, ok. Bueno, pues damas y caballeros, vamos a seguir adelante en esta noche con todos ustedes en este gran programa. Para toda la gente que hoy nos viene acompañando, claro que sí. Hoy estamos con mucha alegría en esta ocasión por ser fin de año. Y claro que sí, en compañía de la familia, en compañía de los amigos, claro que sí, en este gran programa. Damas y caballeros, señoras y señores, muchas felicidades, esperando a que este siguiente año la pasen como debe de ser. Así es que, damas y caballeros, nosotros vamos a seguir con el último set musical. Así es que, damas y caballeros, todo el mundo al centro de la pista y vamos a comenzar a bailar música sabrosa. Damas y caballeros, bienvenidos. Esta es la presencia de los hermanos Martínez hoy. Echándole ganas, señoras y señores, esta noche, hoy la presencia. Vamos a bailar. Esto suena y dice.
presencia. El sonido vanidoso de esta noche. La presencia. Sonido Colma. Esta noche la presencia. La voz enigmática. Por supuesto la presencia. Esta noche. Bienvenidos hoy. Bailale sabroso. Esta noche al centro de la pista. Música grabada. Día sin verte yo estaré. Esta noche para que lo bailes y lo goces. Pido yo que sueñe. La soledad te marcharé. ¡Vámonos! Si me sigue nadie yo partiré. Y empieza a sangrar. Esta noche, la presencia, sonido limpio esta noche, hoy nos acompaña. Esta noche.